watukufu, wo kotsuandza mafundi wendji, wo kotsuandza maimamu, kotsuandza makhatibu, mtrume nde urongowo, nguhambie bo mfunga tsumu ka, eka huono ka kuna ushinda udjizie na urongowa mirongo zimi. Eka hudjono ka kuna ushinda udjizie na ufanya zitrendwa zi. Basi Mungu hamba mtrume, yahwambie bo mfunga Ramadhani uka, omrongo ngu mwangu. Mungu ngwabuka, katsina uhutadjifu uka udjitaabishe na mlo, na mno, uka uwo fungo tsumu. Ba tsumu ngiyo na mipaka. Eka ishi, e mipaka yo irwarilwa, tsumu kakiri. Tsumu ngena miyano, eka emiyano irwarilwa, tsumu kakubali. Tsumu ngena malezi, ngena twabia, ngena adabu, eka ze adabu za tsumu kazitsustehilwa, eka e malezi ya tsumu katsustehilwa, yapvo tsumu hesa atsisha pvontsi. Lakini, ora nazara ngalize kweli, harimwa etsumu, ramba ngarifungao, ye kweli, etsumu ngayirifungao. Etsumu ngayirifungao ritsile, ritsinwe, ritsitsabuhe na mdrumshe, hau na mdrumme, ayi mdrumshe atsitsabuhe na mdrumme, ritsi wadjau, ritsike na twabia, mirongozi mi na zitrendwa zi, tsumu nguziyo tsizifanye. Eka nguzifanyo, yapvo tsumu, hahara, kadjafunga na marongo tsuka yontsi, bo mfunga Ramadhani. Wanama wa Komori watukufu mafunga tsumu. Hakika ika mreshiya hadisi hama nda yinu. Uka mtrume ngwambo ukaya, henyi mafunga tsumu, e utsudjo shinda yadjiziya na hamba nayi. Hau urenda nayi, ketsina faida yadjiziya tsile, omrongo ngudjuka udja pvanu. Woyi kadjarongowa mirongozi mi. Yo suala ngedjo udjidja. Ngapvo mndru pvoko kadjarongowa mirongozi mi. Kadjafanya he mindru hau he mihono zitrendwa zi. Sha ngena ndrongo yafanya. Hafanya signature. Hafanya signature. Mfano, hau hadja ha exécuter, yaani hatwii amri, yaani kiwayo, ne amri ila, ngapvo dhulma pvo harimwa e amri ila. Yo suala pvoko, ngedjo kiri dje uka, woyi mndru ulo biro. Hanikiwa amri ni chef. Uka ngandzo usinye, pvarohe magendarme yapvo, wende wadjuse fulani pvanu wali, wamuwe, waridjo mbali udja pvanu, eka ngomrengao, no mrenge namna uka ngudjo koza, pvahe hasinye. Mkomori. Husinye, hurudi hwambiye magendarme kana mwende, mwarenge fulani, eka ngamumbali udja hunu, ani nakoze, arutso mrenga mumvurizo garini, mtsimbule havaya, mtsimbule hali, ana mumrenge haizara, haizara, ana djihisi uka ngutsuhwa ngutubisiwa. Hutowe amri, wandru warwadjina ndo wafanye ze twabiya mbi zila. Husinye, warwadjina ndo wafanye ze twabiya mbi zila. He signature ika ndo waifanya, bo fulani. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, mtsaule djumbe baraka wamuka. Eka ngofanyo signature ilo mbi, yapvo izo twabiya mbi ngozirendo. Eka ho biro mliyo, ho mahakama, ho gendarmerie, ho police, ho ministère de l'Intérieur, ngapvarengwao décision ilo mbi, yendo ya dhulumu mndru, yendo ya pvohe haki, yendo ya pvunguwe mndru, kodjwa mba humrwahitswa, baada urwahitswa zirendeha, rahisi usoni mwe ma fonctionnaire wa Komori, ye kalima yo tsiyamba juzi, pvaka mndru hausi waka wo fonctionnaire Mkomori. Yapvo tsipvewa. Yapvo tsipvewa ikatsamba uka, ngapvo wandru waulwayao harimwa jumba la ma fonctionnaire. Ekatsamba ngapvo wandru waulwayao ne ma fonctionnaire. E yapvo tsipvewa. Awo tsi ma fonctionnaire wandru warwahitswa Aimani. Awo tsi ma fonctionnaire warwahitswa fulani. Apvo ndani, Aimani ya uliliwa, ailo tsi daho la fonctionnaire. Yapvo nde mana pvoko, ngedjo kiri wadje suala uka emroyi, nge biro, nge dhwamana wa he gendarmerie, nge dhwamana wa he ma militaire, nge dhwamana, hau hula dahoni hwiho, daho la kijeshi. Ngapvo mndru pvala yatolwa hukuma ni shefu, shefu amba nge mndru mumrenge mumwadabishe. Pvaho hukubali, hufanye signature, hau hutowa wandru wende warenge ye mndru wola yarendwa nayi, tsi maadabisho ya mradi, sha ndo tsoka shefu hadjibiwa uka ilo fulani yarendwa nayi. Pvaho hupvo wandru hausinya, yapvo ye signature ya Mungu haipvendza, ngendjiyao harimwa omrongoo wahe mwongozi, mtsaule djumbe Muhammad uka hutowa signature ya dhulma, hutowa wandru wende warende nayi, ngawe sawa nao wala wandru wendo warende nayi. Haina mndru tsudjo shinda yadjiziya yatsirende nayi. He zungo zahahe, yatsirende wandru nayi, ho ulime wahahe, iwo. Uwo mtrume ngurambio ukaya Mungu katsina haja ne tsumu yahe. Wanama wa Komori, wa Komori, wakati mi ndo djuzisa ukaya, bo mdzadze Zena, bo Mahali, bo mdzadze Mbahuwa. Eba pvanu edini ndayi, eba edini ndeze swala ntsanu za usiku zinu, ne Ramadhwani eka idja, ne hedji, hau pvanu edini ndo urongoza mwanadamu ndro, ndeze twabiya, ndo urenda mwanadamu ndjema, eba edini ndayi. Ambo ndrongoo pvanu bo wa Komori muse ngazo humshangazani. Naswalise Ramadhwani inu. Nde Ramadhwani rina mwao pvanu. Haina mndru udjo funga ye Ramadhwani, naye ngwambo mirongozi ya kishamfu. Hama nde namna ushamfu, warendeha rahisi, warendeha mazoea, warendeha droit de réponse. Ani hama droit de réponse, ngiyo mengoni mweze nguzo za Usilamu. Droit de réponse. Ani, hala mazoea namna kalo zango ziliyo, mndru nguhisuka wakati usa urendehana itiso hakwaku, daraja uka mndru ngundjo baraka. Eba pvanu edini ndayi. Aye dini ndo udjiziya ntsirongowe nayi, hau ndo uswali. Nifunge Ramadhwani eka idja, nendo hedji, eka tsiriziwa tsundrwe mapesa. Wanama, wanama, ngaombo kalima pvanu ndo uka, kapvatsi nguzo yaho Usilamu. Harimwa ze nguzo ntsanu za Usilamu. Nguzo ntsanu. Ndele shahada, nde swala, nde tsumu, nde zaka, nde hedji. Kapvatsi nguzo yawo ikubaliwa hosoni mwa Mwenyezi Mungu, eka kayidjadungana na twabiya ndjema. Haina mndru uswali, ipvatso twabiya ndjema oharimwa eswala yahahe, eswala iyo, yo tsi nde swala Mungu yandzao. Haina mndru wendo hedji, wendo hedji haredjeyi, hadja ngena twabiya mbi za utowa amri wa roro la hitswa, hauwa fungwa bure ha dhulma, hauwa pvoha ze mali zahao, ye mndru uwo, ye hedji yahahe iyo, yo tsi nde hedji Mungu yakahwandza. Iyo ngoni mweza alama zaheze ibada Mungu azandzao. Izo zo urambulwa, hauka zo utsa mndru harimwa mwendo mwema. Zo utsongeza mndru aka kadjufanya ndrongoo itso ndjema. Wanama wa hishima, ngamdjo ziya eka tsitimiziya hadisi iyo. Woyi Ibnu Abbas. Ibnu Abbas, woyi mkaribu mwe mwongozi, Bwana Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam, hadungana mwandzani wahe, wandjia ho msirini wa Madina, wahe mtsaule djumbe Muhammadun swallallahu alaihi wasallam, wandjia wakantsi ho msirini. Eni ya hawo hindri, ngwakontsi wafanye ndru shambwao i'tikaf, yo ibada muhimu. Ndo uka hufanya msafara, ngondo msiri djuwa la Corneille, wase ukentsi, udolinda ze swala zidjao. Apvo yo hambwa, ngawe harimwa i'tikaf. Samahani. Baada yapvo, Ibn Abbas, ngendeni mwandzani wahe ola, aho msihirini hahe mwongozi mtsaule djumbe Muhammad. Ngwao pvala wakantsi, pvala mndru pvondze hakaundjia ho msihirini. Hare salamu yaho waungwana, hadjibulwa ni watukufu waka pvala. Ibn Abbas harambuwa ye mndru, hamba, bwana mkubwa, bwana mkubwa mwandzani wangu, ye sura nuwono niyo lelo, ye sura inu bali tsiho muwona, hata ye sura yahaho ibadiliha. Ayiza djiri ndri? Ngapvo ndrongo zadjiri, yaani, we mndru yamzoweya, hasina muda kadja mwona, entsu yakahumwona, e visage, ile sura yahahe, ihondrona na mabadiliho, e bwana ola hamba, Ibn Abbasi Baraka, radhiyallahu anhum jami'an, hamba, pvanga zadjiri, pvanga mi na dene, ngenitaabishao. Wanama, ngiyo hama ngamdjibu le suala la uka, eba pvanu ye dini ndayi? Aye dini ndo henda nalo swali, ze swala ntsanu, hayina wakati, hayina usiku. Nde Ramadhani, nde hedji ya humsafara ule, mle, nde zaka, eba pvanu ye dini ndayi? Hau ye dini nde ze twabiya ndjema urongozi mwanadamu ndro. Na mshiye kiswa. Ibn Abbas hamba, awo ndo pve mndru uhuiyo hata wa e sura yaho yabadiliha, hamba we fulani. Hamba hayi. Pvala fulani wo, mi humdjuwa, simshizana ndrongoo. Enende na urongoleye. Nende na ukaraniye. Anende na ukaraniye hosoni mwahe ni urongoleye, namna ukaye roho yaho iredjeyi ho plasini, ili ridona na uke makini. Hamba bo Ibn Abba, baada yeka hunrendezo ngodjo nipva muhima. Radhiyallahu anhum jami'an. Wallahi, wanama wa Komori, ngamwambuka, eba wengiro usilamu, nda unu rilo nuwo Komori lelo, eba ye dini djo roha Maka. Ba idja mbwa yende Madina. Ze twabiya rilo nizo lelo, za ulapvizana, na usimbihana, na tuhuma mbi. Mkomori wa baraka, tuhuma mbi za dhana. Eba inge dini inu rilo niyo Komori lelo, inde yaka Maka, eba idjo roha ho, harumwa emiyano ya Maka ishile mbapvi hanu ba idja mbwa iraswili Komori. Ibn Abbas, baada nge hwende hunrongoleya, badi hudjo nrenda zema.